Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. UTF kumpoto pakati kumwera kuno ulemu Right Honorable Atupele Muluzi, President wa UTF, Maya Kunyumba Angela Muluzi, Arani Mmeti Atu Dr. Kalolo na Maya Kunyumba, Secretary General, Vice President, First Vice President Mr. Rahim Elias, maule mwaperekedwa kale mipando yose tukakwa kuda wada ina president ndabona pano kuyankhula nkhani za azimayi mene mukuziwira teka kapena kupitira teka 51% ya anthu kumalawi kuno nda Malawi azimayi koma angakhale kuti tilipo ambiri pali zinthu zina zimene zikuperewera koma singatukule dziko singatukuke popanda azimayi. Ndiye ndinena zingapo zimene zikutivuta azimayi. Ife azimayi mukatisiya mbuyo kumapangira azibambo nokha sizienda. Tikaona pa ground angakhale pali malamulo, even constitution ikunena kuti azimayi akhale ndi rights, koma pakupezekabe zinthu zikuperewera. Tikaona azimayi kunkhani ya chuma da azimayi owerengeka amene akutukuka chifukwa cha ndalama. Tikafuna kukapempha ngongole kusha kugwada tu, komanso zimene zikuchitika pasikwana zikuyendera chipani. Nde Right Honorable Atupele Muluzi kati pa 16 September tukulukira kutidusa mukakhala president ndiyendera basi azimayi mwaganizire. Azimayi ayesa business kapita ku South Africa akagule katundu pobwera pa boda mpaka kukuvula kuvutika nazo. Je, ife tikufuna azimayi angakhale constitution komanso manifesto yathu tayiwona kale ikusikiliza kuti azimayi kutiganizira kwambiri zimene zimakhalira kale. Tikaona pa maphunziro mafika akunena kale azimayi timayamba skulu kuno bwino standard 1, tikamaka fika standard 8 ambiri asikana asiya aika kukwatira okapenda kunamizidwa, koma zonsezo chifukwa cha umphawi. Chifukwa umphawiwu ukadakhala kuti wachepa ndekuti azimayi akadali kumayima paokha. Sindi kutanthauza kulimbana ndi azibambo ayi, komanso ife azimayi timafuna kuti tiyime patokha. Tikapita kubanki kukapempha ngongole kaya tikapita kuti nafenso tizikhala mofanana. Tikamaona mwana wa sikana kuti aphunzire mpaka nakuti akafika ku university matatalasi simasewera. Tikamamva ma newspaper zimene zimalembedwa kayoona kaya ma university asikana akufutisidwa ndanyamata, koma izo zolemba tu manyuzi kaya zoona kaya wangati sizoona. Tiyeni mwasiye asikana nawonso aphunzire mpaka na mapeto ophunzira.
komanso pali chizungu amati gender based violence, pali kwa mzunza azimayi. Mzimayi amazunzidwa kuyambira pa khomo mpaka akamakhala zambiri zimene zimachitika zozunza azimayi. Manyuzi kumamva koma mapeto azimayi amene akuzunzidwa lero zoona sitiziwa kaya kukotipo kumachitika chani kaya. Sorry, akusimamva mai kugamo even ma social media tukumamva mzimayi wakuti wapanga chakuti wagwidwa chakuti koma mapeto ankhaniyo saziwika. And yet mukuti pali malamulo onyoza azimayi, ochitisa manyazi azimayi, makabaka mzimayiyo akufuna mpando. Ndikuuzeni a president lineso ndizo azimayi kukhala mpaka na lero MP sibasewera pali zinthu zipinjo za mitundu zaifa azimayi pandale zichula zina zake zachitika chedwa tikwandamva zapita polisi. Koma ife tikufuna polisi iko timvezenizeni chachitika ndi chani. Koma ife mabungwe musabakhala ukodera mukadakhala ena mukadatamanga sindichula ndani chilinena chilichonse chikwa zinthuzi sindikuzwa meza chitika tangoona pa social media basi. Ife azimayi pandale tukuyenda pang'ono 1994 pamene multiparty a Dr. Mus atabweresa multiparty ife a UTF winner tinali ba MP 11 okha 11 kena kunasuta pang'ono zaka 30 zapita triple 40 kobatu tukuyenda bokwawa kodi kukwawa kumeneku kodi 50-50 zaipeza liti angakhale pali lamulo londera kuti pazikhala 40-60 koma mpaka na lero ku parliament lukulupira kuti tilipo kaya percentage 15 or 20 lukulupira kuti kulendo uno ndawonda tiwe mabungwe wetu agwira ntchito ndawonanso kuti azimayi ambiri kapena angati pali azimayi akufuna UMP ndi makansela statement konera chonchotwe ndeti esese ifa UTF nonsenu mukavotera azimayiwo chifukwa ubwino okhala ndi azimayi mundale athandize pa MP anu kuti chani zimene mukuzifuna ife azimayi ndamene tibaona pakhomo ngatipatiza kudya. Chosiriza a right honorable a president atu ife tinalamula zakatenga 1994 to 2004 kunali zinthu zambiri maprogramu ambiri amene amathandiza anthu osauka chimizi. Right honorable president mubwerese masafu yakaleija
menewo ndikuwuzani ngati MP komanso kuti MP wakalekale amene angaone chidathandiza chani chikulepereka ndi chani. Nthawi yakale zaka 10 tidamanga ma school block, milatu, zipatala, mabridge, zina ndi zina tibalangula misewu. Koma nthawi imeneyo mphamvu inali kwa anthu. Ngati ife ku Eastern Region office ya MASAF inali ku Loyalty, zibangotenga abango fumu ikafuna ndi dera limenelo tufuna tutimange bridge. MP abagwirizana ndi gululo kukatengera fomu, alembe fomu, AMASAF abwere aphunzitsa semina, koma kona 2-3 weeks ayamba kuyendesa okha mpaka na kumaliza bridge hiyo okapata school. Mnaona kuti MASAF ndimene inatithandiza chifukwa aulesi amaziwika, ofuna chitukuko amaziwika. Komanso MASAF ku Rwanda anatipempha kuti program imeneyi tagaire, tikukhulupirira kuti ku Rwanda zikuyenda. Tanzania yaso chimodzimodzi, koma chifukwa cha nkhanza anangobwera kuichosa akuti zina langu lisamveke. Nde ine ndimapempha mwalo mwati azimayi komanso anthu ovutika m'mizi, even in town muno timanena ati kuti town sipovutika, koma kunonso kuli mphawi oopsa kusiyana ndi izi. Program imene ibwerere azipemphawo kanthu chimene akufuna bomba through MASAF imange. Komanso pali ma program ena odi masewu kwapasa chimanga kwapasa ndalama umphawi umbapepuka. Koma ineyo ngati MP ndayesesa ku parliament kukuwa kuti please tabweresani ma program amenewa amene akuchepesa umphawi ngizi bazimene zisizachitiki. A president chosiriza mkazala wa mboma musadzachite sankho, pali sankho lalikulu pa dziko lino, tikusankhana mitundu. Acheya Dr. Bagiri Muzi pamene ankalabula padalibe mchewa yawo mtubuka longo tonse kudali ya balawo. Komanso zipembezo zonse aliyese abapembeza bila kufundira mpana amboni anabwera kwa mkulu balawo atatabangisiwa. Nde bwana chonde tukuziwa kuti inuyo munjitiba osiyana ndazi zangosewa sankho iyayi chipaka njala musasankhe anthu. Lero tikuchita kulirira kuchimanga chibwere mbakwatu, koma timachiona chimanga kubakuta kwino. I think pali zambiri zimene ndikadanena mwina bwaka mdzandilolezo kuza pange msonkhano wanga kuzikata bakule zonse zimene zili manifesto ziko kwambi UDF timene kuti chipani changa UDF kumpoto pakati kuno kumwela. Madam Angela Zara Muluzi amene mukhale First Lady wa dziko lino la Malawi kuyambira pa 16 September. Right Honorable Dr. Rex Kalolo, Presidential Running Mate, the Japan UDF Command. Amene mukhale
Vice President wa dziko lino la Malawi kuyambira pa 16 September. Right Honorable Lillian Patel, National Chairperson Chipani cha UDA. Right Honorable Rahim Elias, amenemuli First Vice President Chipani cha UDA. Honorable Jenelino Leman, Secretary General. My members all say a National Executive. Honorable Ishmael Nkumba, MP, the Malabada constituency. My shadow on say, Honorable Mai Masinga, Regional Governor. That's Ogoreyaku Region. Bambo Chikoko, District Governor, that's Ogoreyaku District. Amfumu Makata, the mafumu onse, moni nonse. Amai Ndabam. Inelelo. Ndi chimwemwe kubwera kuno kundix. Ndikuthokozeni nonse chifukwa chotilandira ndi manja awiri pa ulendo wathu osintha dziko la Malawi kuyambira pa 16 September chaka chino. Amayi ndi abambo, ine lelo atupele muluzi mwana wako nkuno ndili ndi mawu kuti ulendo uno tsiku la lelo ndi tsiku la Mulungu. This is a God moment. Ndikulankhula kuti ndi tsiku la Mulungu chifukwa anthu ambiri mdziko muno akulipempherera dziko lino. Mayiko ndi mayiko akulipempherera dziko lino chifukwa zinthu zafika pothina, moyo ukuvuta, kulibe ndalama, kulibe chakudya. Katangale akubatsogolola zinthu mdziko muno mayi ndi abambo sizikuyenda. Pamene ndikulankhula pano, Malawi ndi namba 4 pa mayiko osaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Pamene Malawi simayenera kukhala dziko losauka. Malawi si dziko losauka. Mulungu sanatilenge kuti tikhale osauka. Koma ndi eli amene tapangitsa kuti Malawi ikhale losauka chifukwa cha utsogoleri wathu. Ndi chifukwa chake ine ndikukhulupirira kuti nthawi ya Mulungu ikakwana kuti dziko lidzuke, for a nation to rise. Zinthu zodabwitsa zikhoza kuchitika kuyambira pa 16 September. Ine ndina munthu mmodzi, amayi ndi abambo, ndikudziwa kuti Mulungu akangoyikapo dzanja pa 16 September, ena amene amazimenya pa mtima kuti awina kale chisankho chimenechi adikire pa 16 September aone. Change is coming to Malawi. Ulendo uno kulibeso kubela, kulibeso tipex. Ulendo uno Amalawi akuvotera tsogolo lao, akuvotera miyoyo yao. Malawi must change. Malawi ayenera kusintha. Musadikireso zaka 5 zina kuti musakanizeso kuti Malawi azasinthe after 5 years. Ngati tikufuna Malawi isinthe, ndinu ndine.
amaindaba monga mwamba ine ndakhala ndikulumikizana ndi akatswiri maiko siyana the best economists in the world, ndakumana ndi akuluakulu maiko siyana kupanga maubale kuti nthawi ngati ino pamene tikufuna kusintha Malawi yathu tikhale ndi plan yosintha chuma cha dziko lino. Ndiye chifukwa chake mwaona kuti tili ndi plani yokonza chuma tikuicha business first. Chifukwa amene tikukamba pano chuma sichikuenda bwino. Katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Ambiri mwa inu mukanika kulipira marenti, mukanika kuti mukuja chani kulepera kugula katundu. Moyo wafika potina, wafika povuta. The business first amaindaba the plan. Ndikulankhula mwachidule chifukwa ndakhala ndikukamba za business first. The plan imene yavomerezedwa ndi maiko siyana amene akufuna kuthandiza dziko la Malawi. Plan yonetsetsa kuti tikhale ndi ndalama yakunja dola mdzikomo. The plan yonetsetsa kuti mukhale ndi makobiri nthumba ndi chakudya ku nyumba. Ine nditsogolere amene ndabwera poyera kunena kuti pamene tukhazikitsa manifesto yathu Innovate Malawi tsiku la lero muli zinthu zambiri mu manifesto, koma nanga ndalama zatenga kuti. Ena kunena kuti apanga chakuti koma sakufotokoza kuti ndalama zipeza kuti. Ine ndabwera poyera kupita kumaiko kapeza ndalama. Dziko loyamba kusaina the United Arab Emirates, UAE, pereka support plan ya Atupele Muluzi ya business first. Kone mu business first taikaso chani mene amainda bambo anyamata asungwana azibambe mene mulipa ziko la pansi la sinta. The world has changed. Lelo achinyamata pachiko lonse la pansi akugwirisira makina technology kuti apange ndalama. Digitization, digital economy. Ena amene ndikupikisana nawo pa utsogoleri wa president sakudziwa za digitization, sakudziwa za crypto, sakudziwa za blockchain. Maganizo yao ndi mbuyo mumuja. Ndendu kudabwa Kamakamba za digital economy sakumvetsetsa kuti ndichani. Chifukwa kutsalira with the rest of the world. Tukutsalira kwambiri. Anzathu ali patsogolo. Ife tikutsalira chifukwa tikufuna kubweretsa maganizo ambuyo kuti tiyendetse dziko lino. Sitingabwerere mbuyo amaindaba. Tikoza kungopita kutsogolo. Amene akhoza kutengani kutsogolo ndi mtsogoleri wa chinyamata. Chifukwa maiko ndi maiko akuyang'ana ma investment awo
kuti apindule mtundu wa Malawi. Amainda bambo lero dziko la Malawi Mulungu anatipatsa miyala yopya kwambiri pa dziko lonse lapansi. Tili ndi graphite, palibe dziko lapansi imene yapeza graphite kuposa dziko la Malawi. Tili ndi niobium, palibe dziko lapansi imene yapeza rutile kuposa dziko la Malawi. Dziko la Malawi yamainda abambo lelo, valuation yathu lelo muntaka is worth hundreds of billions of dollars. Zipereke chitsanza mainda abambo. Dziko la United Arab Emirates anapeza mafuta amene aja sikuti amakumba mafuta amene aja kugulitsa ndi kutukula dziko lawo. Amapita pa futures market, future projection of the sale of oil. Amapeza ndalama zija ndi anapanga sovereign wealth fund. Ma investors anaika ndalama mu sovereign wealth fund. Ndipo pamene Dubai inatukuka kwambiri, kupezeka kuti Dubai ndi dziko lolemera kwambiri. Iwo alibe madzi, fresh water alibe nthaka ngati ife, alibe chilengedwe ngati ife. Koma dziko la Dubai, United Arab Emirates and Dubai makamaka anagwirizira ntchito mafuta kuti alemere. Lero miyala ndafotokoza ija ndi imene ikupanga no mabattery, chifukwa tikuchoka kugwirizira mafuta ngati oil tikupita no ku mabattery, kutanthauza kuti dziko la Malawi ili ndi mafuta anthawi ino, chifukwa magalimoto amene akupangidwa akuchoka kugwirizira mafuta a diesel ndi petrol kugwirizira mabattery. Miyala yopangira mabattery ndi yapezeka kuno mdziko lino la Malawi, kutanthauza kuti ino aliyense pano mukhoza khala munthu olemera kwambiri. Koma zifunika utsogoleri, visionary leadership, kuti likhazikitse sovereign wealth fund, kuti imange misewu, mabridge. Ndi chifukwa chake dziko la UAE yasaina ndatubele muluzi on the critical minerals plan, kuti ndalama zibwere mu dziko muno kuti zithandize ino achinyamata mbali ya technology, mabizinesi mukhale ndi mpamba, zithandize ulimi mdziko muno kuti ulimi upite patsogolo. And they are ready to support Malawi. Si UAE yokha maindaba, pali maiko siyana. They are ready to support Malawi. They are ready to support you. Chifukwa cha plani imene tili nayo, plani ya business first ndafotokoza. Sinalembe ndekha iya. Tinabweretsa katswiri the best in the world kuti andithandize. Kodi tikozopanga bwanji kuti tisinthe, tichotse umphawi, dziko la Malawi likhale lolemera, dziko la Malawi litatopa ndi kusauka. Tikufuna ndalama, tikufuna dola, tilemele, tikozopanga bwanji. Ndi pamene tabweretsa plani yathu inabwera maindaba. Innovate Malawi. Innovate Malawi ya maindaba ndi manifesto yathu, kuti ndalama zimenezi, ulemerero umenewu uzapindule inu amalawi anuwache. Maphunziro apite patsogolo. Ndizotheka to have the best education system in the world, koma pafunika ndalama. Ndizotheka
to have the best health system in the world. Koma pafunika ndalama. Kuti tikhale manyumba bwino pafunika ndalama. Nde njira yake limene yafotokoza Sovereign Wealth Fund. Tumba la ndalama limene mukhale ndalama kuti tibwerese zinthu kusiyana mdzikomo. Koma pazonsezi pakufunika utsogoleri. Leadership. Kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro kuti ndalama zibwere, akufuna mtsogoleri amene alibe mbiri yakatangale, mtsogoleri amene alibe mbiri yosolola, mtsogoleri amene sakuyenda ndi belo nthumba. Amayi ndi abambo osapanga mistake. Ine ndakhala mundale 20 years kukumenyera nkhondo, ndapereka moyo wanga for over 20 years kukutumikirani. Ena amakhulupirira zinthu akaziona, zinthu zikasokonekera ndamamba kunena koma atupera nanena izi. Chonde tionetsetse kuti tisinthe Malawi pobweresa chipale cha UTE pa 16 September. Mawu ndikulankhula pano, mawu ndilene pano. Ngati sitibweretse ripota moyenderera mzakumbukira mawu amene. Amayi ndi abambo ndimalankhula ndi the International Monetary Fund, IMF, World Bank, akunena poyera kuti ngati zinthu sizisintha ngati mene ndikufotokozera, muyembekezere the worst economic crisis Malawi has ever experienced. Lelo dziko la Malawi economy yagwa, koma simukuiona lelo. Ngati zinthu sizisintha, izi muziona mwina tikamalowa November, December. Ngati mukumva kuwawa lelo, ndemudikire kuwawa kwenikweni kukubwera. Mpake ndimanena kuti konse ndikupita musasowelese voti yanu. Voti yanu ndi miyoyo yanu. Voti yanu ndi tsogolo lanu. Musasowelese olopang'ono voti yanu. Ena mukuyang'ana mbuyo, mukufuna mubweretse za mbuyo zibwere patsogolo. Izi sinsangakhale tsogolo lanu. Amayi ndi abambo, ngati mukufuna Malawi isinthe, tibwerese zinthu zatsopano, kachitidwe katsopano, utsogoleri watsopano, utsogoleri wa chinyamata. Pompa pa Mozambique, Daniel Chapo tasiyana chaka chimodzi, 48 ine 47. Botswana wa chinyamata ndi nzangaso. Africa needs to change. Malawi must change. Koma ndine nakangati kuti tisinthe zinthu. Amayi ndi abambo, tisinthe zinthu kuyambira pa 16 September. Nthawi yoteteza Malawi ndino. Nthawi yosintha tsogolo lathu ndino. Our time is now. Amayi ndi abambo, ndikudziwa kuti mwabwera nthawi mwayima nthawi yayitali. Ine ndikupempha kuti tonse amene mutha kuwerenga manifesto yathu, tili ndi summary version, komanso pali full version yathu ya manifesto, muwerenge. Koma mawu akulu amene ndimafuna kusiyirani tsiku la lero, mawu amene ndinafotokoza kuyambirira.
kuti nthawi yoti Malawi isinthe yakwana. Ine ndayima pano. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.